Sa headlines kan mga barata, sospek sa panggagadan kay Iris May Payonga, sinurog kang sa inguhod na tugang, sulong pag-ibog kang krimen de tinubudan. Habal-habal asin pedicab o padjak, bawal muna sa Laukang Provincial Capitol Complex. Pagrehistro kang tricycle na nagpapasada kung banggi sa Naga, liwat na bubuhayon. Bike patrol kang PNP Kamaligan, liwat na pinag-aktibar. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Dait tubod ang nguhod na tugang kang suspek na si Raymark Villesa, nasulo lang inis sa nangyaring krimen kontra sa biktimang si Iris May Payonga, na nako ang gadan sa bakanteng lote sa Sarong Subdivision sa Luwascan Capitol Complex. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dito mo si alias Nonoy, 16 anyos, bakong tunay na pangaran na solong ginimo kan sa iyang tugang na si Raymark Villesa, ang panggagadan kay Iris May Payonga. Sinabi kay ni na dapat maimbestigaran kan mga pulis ang huring na kaibahan pa kan sa iyang tugang bago mangyari ang krimen na posibleng kaibahan subot sa paggadan sa biktima. Ang solamente nga partisipasyon sa naman suwot kan sa iyang tugang, basado sa iyang paghapot-hapot iyo ang pagtakop sa nguso kan nasabing biktima. Ang nasama lang daw po ato nagtakap ko itong uso ko itong babae. Tapos, Yung malang sa amin niya sa kong. pero itong pag-rape, di siya nakasabi na nag-rape niya? Yung Ano ni sir, may kainuman that time? Napigsabi mo subag? naman daw po siya. Apat daw po sinda. Nagtutubod ka na dapat maimbestigaran pa kan pulis itong mga kainuman ni tugang mo? Yun po. Desidido man na magtabangan 16 anyos na tugang kan suspect sa mga otoridad. Tanganing maaraman kung talagang may iba pang kaibahan sa paggadaan sa 18 anyos na estudyante. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Breeze. Newsbreak. Mientras tanto, pasado alas 5 din hapon kan suudma kan Panginoon man ni Father Mark Rial kan Christ the King Parish ang pagbindisyon asin pagbangadye sa biktimang si Iris May Payonga. Ginibo ini sa mismong lugar kung sa inadiskubre ang mayo na buhay na daraga na inatindihan man kan nagkapirang residentes kan Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur. Nagsulo manin kandila ang mga nag-atindir na nagtao manin liwanag sa lugar kan pinangyarihan kan krimen. Kasabay kan pangpagadji ang pagmaawot man na madakop ang iba pang may pagkakaaram sa nasabing insidente. Padagos pa sa mga bareta, mga habal-habal asin padjak da imo na pinagpapalaog sa natad kan Camarines Sur Provincial Capitol Complex. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Apektado mo dyan ang mga parhabal-habal asin para padyak matapos na day na muna pagtugutan na makalaog sa Kapitolyo Provincial asin kay puhan muna ni special permit gikan sa LGUP matapos ang nangyaring paggagadaan ni Iris May Payonga. Sigun Kiboy Aizon, Secretary kan Capitol Riders Association, pighagad kan sanggunang bayan kan Pili ang listahan kan mga lehitimong para kayo din padyak asin para habal-habal kan kadla na Pili palaog sa Capitol tanganing matawan ni special permit na matugot girari sa pagpalaog digdi. Natural, mayong hanap buhay, siyempre, apektado ang pamumuhay mo. Siyempre, may mga pamilya man kami. Hindi naman kami talaga nagkakuha pang hanap buhay mo sa pamilya. Siyempre, apektado ang buhay. Siyempre, pagpapalita ng pamoral daw na pagkakan. Kaya, may special permit, base yan duman sa acting mayor, sa ilalagal. Special permit. Kabali itong mga ID, ano ba yan? Itong ID kabali na ba? Ang ID yan kami digdi. Kaya lang yan, to be follow na lang. Kaya lang muna, as emergency. Ito na nga napangipo kami kanino, nakaipo nila yung master list na rin. Hiling nila sa LGO. Tapos isubit nila. Ngunyan yan sir, ngunyan. Yan nga ni 130 kami. Sa ngunyan hanggang sa may gate sa namuna ang mga parahabal-habal asin para padyak alaga din iba nga mga pasahero nagtugot man urog na kon kabistado kan mga driver. Hanggang gitla kami. Dali na nga kami piling malao. Okay. Cancelled malang ini sir, epektibo. Ang pirong pagkal talaga, kasi mga pala, yan yung pinalao, ang may pala. Pero kami, nakalaog pa mga kami, hanggang estimate ko, basta nakaralaog sa mga empleyado sa Kapitolyo, nakalaog pa mga kami. Para sa GNTV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak.
Mientras tanto, duwang resolusyon ang ipinasar kan Sangguniang Bayan kan Pili Camarines Sur na may koneksyon sa pagkagada ni Iris May Payonga. Inot, iyo ang pagpapasalamat sa mga otoridad na nagtarabang para madakop ang panginot na suspek na si Raymark Villesa. Panduwa iyo ang pagtao sa buotin burial assistance kan LGU Pili sa pamilya kan biktima. Alagad, mayo pa man pinapaluwas na kantidad kung gurano ang itataong tabang. Padagos pa sa mga bareta, bike patrol liwat na pinag-aktibar sa Banawaan Manin, Kamaligan, Camarines Sur. Mga iskinita, re-rekoridahon kan mga otoridad. Aramon naman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Una siya nabanggi bakulang ang patrol car ka munisipyo ng Kamaligan, Camarines Sur ang mahihiling na nagpapatrolya hasta sa mga saralit na eskinita ka nasabing Banwaan. Liwat kang pinag-aktibari Police Major Louie Ordonez, Chief of Police kang Kamaligan Municipal Police Station, ang bike patrol. May 5 bisikletang PNP Kamaligan na iyon pinagagamit ka mga pulis sa saidang pagpapatrolya o rugna kung banggi. Kabali sa papatrolyahan, iyo ang inaapod na crime zone o may zona na perming may nangyayaring krimen. Huwag kami activate na bike patrol. So nag-utilize mo itong mga bisikleta para ma-reach out itong mga lugar na di nalalaog kang mobile, mga narrow streets. Yan ang ginigibot. Talagang continuous lang ang pag-monitor, ang pagpatrolya, mobile patrolling. And siyempre in-utilize na po itong mga intel operatives naman para mag-identify, mag-monitor kung saan itong mga lugar na prone sa crime commission. Sa deployment man kang PNP Kamaligan, kabali ang mga barangay tanod sa sedang burubanging pagre-rekorida. Aron lamang subot ka mga magurang na nag-i-epekto pa ang curfew for minors sa saindang lugar. Asin dapat peruing aramon kung saan nagduduman ang saindang mga aki. So yan po, aware man sinda na may curfew kita. So siguro dapat ang mga magurang maging responsable man. Dapat maging aware sinda kang whereabouts kan sa indang mga kaakian, mga activities. So dapat siguro pag mga 10 o'clock na pataas, dapat masiguro na ninda na nakaurulit na sa indang mga aki. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, sa iba pang issue, kinumpirmar ni Police Major Louie Ordonez, Chief of Police kan Kamaligan, Camarines Sur, na naging katuwang ninda ang grupo kan Philippine Army sa pagmantiner kan pasi orden durante kan pag-obserbar kang undas. Mas naging magian man subuot ang pagtaonin seguridad kang nakalis na aldaw huli tayaon man subuot ang mga taga Bureau of Fire Protection asin mga barangay tanod. Okay man si Ondas sa manageable ta si nakaaging Ondas kasi yaon nag-participate man ang AFP, yaon ng Bureau of Fire, and active man sa mga sa tuyang barangay tanods dyan. So saro ito sa mga nakatabang and na-maintain ta sa peace in order. Sa pagbabalik kan news break, pagrehistro kan mga tri-mobile na mapasada sa Naga kung banggi liwat na ibabalik. Yan asing iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng
flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, liwat na ibabalik kang Naga City Police Office ang pagpaparehistro kan mga trimobile na nagkakayod kong banggi. Dati naman ining pinagigibo sa syudad ng Naga, alagad na pundo. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa masunod na mga aldaw, ipapapod ni Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office, ang manlain-laan na organisasyon ng Trimobile as impadyak sa syudad kang Naga para pag-urulayan ang liwat na pagbolta sa pagre-rehistro kang mga Trimobile na nagpapasada kung banggi. Susog sa opisyal, sa roinisa na pagkaulayan sa ginibong command conference kasubang hapon na ipinapod ni Mayor Nelson Ligacion. Opo, isa rin yun na pag-usapan, and so we'll be requesting the president ng mga tricycles and padjak para po mapag-usapan yun at may implement natin ulit. Initially, siguro doon sa kanilang station, police station, or pwede na silang mag-register doon. Pero mag-meeting muna kami para ma-implement po yun. Dakulang tabang mansumot sa kapulisan ang paglista kan mga namamasada kung banggi. Sa mga ilalatag na checkpoint, hahanapon subot kung ang sarong driver na irehistro ang sa empangaran sa pinakaharaning hipatura kan pulisya sa Naga. Opo. Kasi alam natin kung sino yung mga nagtatrabaho sa ganyang oras, especially during night time. At yung iba, kasi mayroon mga checkpoint tayong kinakandak, at pag sila ay na-checkpoint, ay papakita lang nila yon na sila ay officially na nagtatrabaho at nag-register sila. Sa lado ni Mr. Sunny Barbosa, Vice President kang Ibanghilista, Tricycle Operator and Driver Association, dapat haliuna ang cut-off sa pagre-rehistro ka mga trimobile na mabiyahe kung banggi. Para sa kuya po, naman sana maray man po. Pero ang suggestion ko po dyan, dapat po i-registered kang operator kung sisayang pambanggi. Pagkatapos po, ang pigahagad naman po, nadain naman po itong cut-off na hanggang alas 7 lang. Na kung mapipili, bako lang po dyan sa may, sa may plaza. Na ito sa, dati po baga sa police station, duman kami malagbok. Saya mapirma. Mayong cut-off. Takon kami nag-iirahay man po baga ng tricycle. Inabot ng alas 7, alas 8. Dahil na po kami palang pwede magkayod. Pag nag-period po kami, magkakaigwa po kami, violation. Mientras tanto, may pang-schedule kung na rin ipapaapod ni Police Colonel Nelson Pacalso ang mga para-trimobile para pag-urulayan ang nasabing kasuguan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, natawan linaw kang Naga City Police Office sa pamamayuman ni Police Colonel Nelson Pacalso sa ipinaapod na command conference ni Alcalde Nelson Ligacion na mayong katotohanan ang nagluwas sa social media mapadapit subuot sa rape o attempted rape sa sarong babae na naglunad sa tricycle.
Enot naman na nangapudan ang PNP na mag-report sa pinakaharaning istasyon kan pulisya sa Naga para matauwanin magkakanigong aksyon. On the part of the PNP ay nagtanong siya regarding sa mga lumalabas sa social media na regarding the case of rape or attempted rape. However, na-confirm naman natin na yung mga lumalabas sa media ay hindi nangyari o hindi pa na-confirm, walang katotohanan na nangyari. Sa iba pang bareta, pinagpresentar ni Alcalde Nelson Ligacion asin iba pang mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga sa atubangan kan mga empleyado kang City Hall. Ang nako ang award kang lokal na gobyerno kang Naga mapadapit sa pagiging overall winner, most competitive component city sa bilog na nasyon. Susog kay Alcalde Nelson Ligacion, kaipuan ang pagtabang kan gabos na empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga para mamantineron sa syudad ang nasabing award. Our collective efforts, kaipuhan na kita gabos magpartisipa, kaipuhan na ang lambang saro sa satuya akon ang awards na ini. We should be proud of this. Pero dapat na kita mapundo sa pagiging proud. We should continue as was told by former Mayor Jess Robredo to make the best better. Takonfirmi lang po ang rank, kumpirmi lang po ang grado ta, iulang sinakuko ata, sinisigurado ko po sa Indo, malalampasan kita kan ibang mga sila. Sa satuyang police report, nasa kustodiya ng Unyan kan Nabwa PNP ang mga persona na sinda Christopherson Porlante, 48 anyos, asin newly identified sa paggamit ng illegal na droga, asin si Andy Pastolero, 45 anyos, residente kang Zone 5, Barangay Inapadan, Nabwa, Camersur, matapos maaresto sa ginibong anti-drug buy-bust operation kan Sugma. Na-recover kay Porlante ang sarong plastic sachet nin subot shabu. Asin doang plastic sachet man ang na-recover kay Pastolero, kaibanan ang ginamit na buy-bust money. Pinagaandam ng Unyan ang kasong isasangat sa mga suspek. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunyan na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.